Majambo make, je nananiwe, urabyumva? Ndakumva. Uyu mwana guhamagaye, ashaka umbwire muri ibi bihugu bibanyi, yaba nimba ari muri Uganda, nimba ari mu Rwanda, nimba ari muri Tanzania, nimba ari muri Congo, urumva, ahantu uzi yuko uba ufise connection, ahantu uzi yuko noronka umutekano ukwiye, nogenda nkagira nk'amezi 2 canke 3 ntuje, uhambwire jengera nomoke mu majambo make, kuko ibibazo nsigaye ncamwo muri iyi nzu, ingorane nsigaye mfise, ni ukuvuga ziruta uburemere umusozi. Je ndakumva muga. Jewe bashingira ndayanyage. Reka sha. Telefone ngira nzimye. Urumva, mfata utwanje mpuzu nkeya kugira ngo ntibanyikeke yuko ngiye nico mukere, ko bavuga ngo ufise umutwe muto awurinda urugumye. Je ndakumva mgenzi. Je ndakumva kabisa. Ibyo uriko uravuga kabisa ndabitahura. Muga rero ikiri ngaha, mugabo timba navyo kuvuga ngo uhunge ugende mu Rwanda, muri Tanzania cyangwa hehe. Mungu gwaha yakimajije amaguru. Rero ngaha timba utimbireko. Bajya n'abagore bawe, kandi niwe wabizaniye, bajya n'abagore bawe, kandi ico womenya co umugabo arinda kaje. Sanje, wowe uriko uravuga wowe kubera yuko utazi jewe umutwaro mfise, wowe uriko uravuga wowe ko utazi jewe akababaro, jewe agahinda mfise mu mutima, we ntakuzi. Je ndagutahura, utegerezwa kuruha. Nakare umugabo yarimwe kubwira ruhe, sawa? Ibyo si ibyo yarimo kubwira ruhe. None uzorondera kubwira umugore wawe wage, sawa? Uzoturugura ugwasha ko umutwe uzoyanyuka kugira abana bawe babeho. Wowe ugomba wiruka umuryango uyute ushibwirende. Basha, jewe nakubesha, ndigira numuke ko niko kuri ndakubwira. Mbere mugabo. Ngira nitumukire, urumva, zirya nduru zabo bazigumemo, bazoca kumure nibambura nk'ukwezi kumwe bazokwicara hasi babwumvikane. Kandi wibere hagati na hagati nk'ururimi. Iyo gusa niyo mpanuro je nogwa muga ngo bibi yo kuvuga ngo reka niruke ngende hehe, hoya, ntutu umuryango. We tuza ushire umutima uruhande rumwe. Basha, bino bintu n'ukuri Je nico mbona. bidatumye ndukira kwa rujanje. Oya, ubyihaye umwanya wo kubishira, wo kubyishiramo. Ntibishoboka rero kubaho utavyiyumvira, n'icyo kibazo. Basi. Urumva, urazi ko jewe ntanywa inzoga. Urumva, sinywa inzoga. Urumva, ibintu by'imipira urumva nabikunda kera, sinkikina umupira jewe. Bino nkora iki? Icyo wakora, senga Imana izogufasha, kandi ntubihe umwanya muremure wo kwiyumvira. Nico gusa kintu nogusaba mugabo byo Je nawe umengo uzova ngwara diabète nkiri muto. Oya, ntacyo uzoba n'ukuri. Nangwaye diabète ngiye kugwara pressure. Oya, uzoguma uri uko nyene, nta c'ingwara, nta c'iki. We baho gusa uko nyene utenyeye. Kujinyikira nenye ndiko ndasha, ndiko ndahwera. Nuwera utiburinda kaje uko nyene. Mabuja, uzokwama mu vyumviro kugeza ryari? Rega n'ubuhanza buzava butubuka kubera kwiyumvira cyane. Kwiyumvira bituma n'umushatsi umwunguka. Ah. Asha, naje nawe nyishika ubu nyene. Bimeze gute hariya? Reka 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 reka, bwa bundi rero ukazobona abantu batekereje nk'intama, bwa bundi barakara nabi. Je n'ubwa mbere imyaka igera kuri 10 tubanye bonye mutama ashavuye. Yashavuye cyane? Ye yamushwanembera umushiki wiwe, wamenga niramba agiye komba ya mwisho, ewana agiye kurasa. Ibintu byari bikaze. Yo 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 yo! Kuba nakwiganiriye ahubwo sinzi uko nobikwereka muri video, nubwo atakamera nari mfise. Yarakaye arashapura, yo mama we, nawe mushiki we yisarisha. Ukuri. Bijya. Aza akakugira ko wewe ashi ni hatari. Gakosha, urazi mbona niko ndisamburira ko nkihenda. Yo asha, mabuja, nukuri byose nubitera, nta wundi muntu, kuko n'Imana yaduhaye ubwenge tubukoresha, ariko wewe niwe nyene urugo. Ntujya mushiki w'umugabo wawe aza akakuganza ngaha, aza akagufata nk'icumenga. Urabizi ko akaze je sinkunda induru, sinkunda induru yanjye. Icubahiro, kuko uri umugore w'umuntu, uri umugore w'umuntu, urya ni Urazi ko jewe ndi umunyamahoro, sijya. Urya ni mushiki w'umugabo wawe, ariko kubera iki atigeze amutwara? Nuko ari amaraso yiwe, nariko amaraso ku mugore w'umuntu n'umuryango urawukana ugatandukana. Ikintu rero nukubwira, ihagarare nk'umufasoni w'ijambo. Aha ni iwawe, uru ni urugo rwawe, ntukaganzwe n'abademayi bawe, ni baramukazi bawe nyene. Ndabigenze gute? Wibaza ko je Mabuja, nukuri. Je sinkunda. Yo yo yo, aho rero mutama aza gushikira rero, ibyo mbonye hariya ashikira ngaha sinibaza. Nje gusenga, reka nje gusenga. Ashi, genda usenye. Ibyo mbonye wowe niko ndabikubwira, bikubazanira ukurukuru. Mabuja, mama we, bwa bundi abantu batekereje nk'intama. Ashi, ni hatari. Shama. Ujya muramukazi wawe nazosubire kuguhonyora ku gikanu, ku gatwe, icubahiro. Si ukuvuga ngo na cyubahiro niha, ariko rero je sinzi kuvuga nabi, sinzi kwankira umuntu ibyo akeneye, sinshaka intambara. Je ni umunyamahoro, nshaka amahoro, nico No gituma mu nemera gitabo ibintu byose. No mu gitabo c'Imana handitse nti: "Umugore w'ubwenge wese yubaka urugo rwe n'amaboko yiwe, ariko umugore w'ikijuju ayasambutsa yiwe amaboko." Ndabona uri umunyabwenge, koresha ubwo bwenge rero Imana yaguhaye ubi ntabuca. None ariko nagize nabi, ibyo nagize ko nabigize ku bw'umuryango wanje. Ni wowe wikwegeye, ni wowe nukurisabura, ni wowe kuriyononera. Mu nyuma uzabwira gusa ugende gusegasega nka mayibobo wari ufise ibyo urya n'ibyo, kubera wewe nyene wikwegeye. Nuku reka ngende yashwebebe ry'idayimoni ry'umugore nirisange ngaha. Asha, ni mu bintu siyatonekara kubera amakofi n'ibintu. Asha, ndagiye. Yo, akabebe kacu gafuke gafuke, hari umuyaga uva hanze. Hewe bebe wacu twarose tumushashaye. Ah, Biza mw'ijoro ntuzuramufungafunga cyane. Oya, byomutera bronchite. Ah, Mwambike burya busarubeti bworoshe bujyanye no wabona ugiye kumwoza, umusiga amavuta Suko. neza, umwambike burya busarubeti, kandi akora kumufungafunga ibinyene umufutse sawa uri ku murango. Kubera umuyaga winjira. Ariko Hewe. ibintu byo mw'ijoro Ahantu uryohewe kubona wararushitse urugo nyene, eh? Waraje kumwubakira Farihani kweli. Ah, yarashitse. Hewe. Urubyaye bushitse. Uyu mubebe mugabo asa na mama nukuri. Asa ndakubwire. Urabona mama yasa nk'uko. Natwe na urazi ko utari bwamubone iyo ubona mama wanje. Ndakubwire. Genda telefone yuzuye. Asa na Nakuzanira, urabona yiwe. Adaseye nawe mama wiwe adasa na jewe na senge. Oya, ntibishoboka. Naribonye isuku y'umubyeyi n'agatoki kugira ngo afungure. Narizanye isuku y'umubyeyi n'igitoki. Hanyuma n'amazi y'umwana yaramaze kuyategura yumvise hari sinzi ko kayasana ngaha. Akumiro n'inyongo cyangwa se abanyarwanda. Shyiraho gatoki. So wowe muri kuzana igitoki, muramukazanje wewe ukizana nande, wewe ukizana nande wewe? Birakuraba, birakuraba. Naravuze yuko. Ntakeneye ko bita mu mata n'isazi. Kuva ryari muzanira agatoto? Yo, warananiwe kumwica afise inda, ubu rero yaravyaye. Ugira umuhebure? Hmm? Ewe? Urakira nako gatoki. Ntugakenewe. Uciye apa? Sinuvuga ijambo na rimwe. Agatoki, urukundo nyabaki umufitiye wo kumuha agatoki. Eh? Urukundo nyabaki umufitiye we. Ingomba y'ingomba Toilette yacu yo mu nzu yaruzuye kubera we. Abandi mutuza abana mu nzu, naho kutuza toilette. Mwe nasa. Umuboyi nawe akaba umuyaya, yakora mu Kinama naje nkakora mu Carama, yahura n'amakuba naje nkahura n'ibyago. Jameni yo yo, yari umuyaya. We gakosho n'urutwe nk'iki. Sabwe sabwe, safi. Epfoto. Ewana ana ni muri composition. Umviriza ndakubarire aho utagira icyo wubaha. Ubu nyene shira amazi ku ziko yo kotsa umwana ajya bateguye sesa yose. Ariko Safiya, na wowe nyene. Aho turaharira cyangwa yo gukora mu Safiya, Safiya, ni ukuri amazi, ariko amazi yo koza umwana, ariko Ayo mazi mvuze sesa. Kuki tuyasesa? Nibyo. Si amazi. Nabishatse, sinkeneye amazi ashuhije Farhana. Amazi si Farhana yashizeko, amazi ni ikintu yashizeko. Ndabona. Bambwiye ni shusha amazi umwana yoge. Mvuze ati sesa rero shirako ayo jewe mbona gutya n'amaso yiwanje, ushire ku muriro, niyashuha rero kotsa umwana wawe. Safiya, iryo sesagura ryo ryitunga nuko umuntu asesagura amakara ava ruguru kandi akiyazana n'amahera kandi akagurwa amahera. Ikindi naco, amazi muri Regideso n'amahera, hama isafuriya nayo itobotse cyangwa ikigurwa amahera. Urashobora kuziba umunwa wawe, urashobora kuziba umunwa wawe, urashobora kuziba, urashobora kuziba, urashobora kuziba, ndashobora kuvuga no kavugiriza. Ayo mahera n'ayo makara n'ibiki we bikuraba kwiki wewe? Ni iby'iwawe namahera ubizohora mu mufuko y'iwawe. Umuntu uri. Umviriza, ibyo ni ibya mbere ndakubwiriye. Umunwa. Ibyo ni ibya mbere, aya matwi yawe nayo areke yumve. Umva rero. Shirako amazi. Ni ukuri mbabaye. Shirako amazi. Ubu nyene no fano permanence simpagarara, reka natsere nyene ndagiye n'ukuri. Kandi ikindi kintu nakubarira. Ehera ubona tuvuga. Ikindi nakubwira cyane, indya z'umuvyeyi turazi imisi yose gutora muhira. Usigaye. Burya nyene nakubariye, n'ubu ni ngombwa kuza gutora. Wowe ushaka iki wewe? Jawe. Ushaka kumenya n'umutwe. Uzorundira moto bajaje ahamenze kuza. Ego kweli, ubu wabonye ko ugabwena na moto na bajaji iwanyu ruguru ku gatumba mu misozi iduga nico. Wowe wavuye hano iwawe. Hariya. Ino. Ore anishika chakunyurira kubika njewe yiwe ndashasha amazi njokoza umwana. Ubu nyene. Byiza kumenyeza intoki. Kugorasha urazi umwana umunyereza intoki nta kintu na kimwe ushobora gukora umufashe. Haji, mbona mfite ubuntu ndakureba. Uraba iki nawe? Urafite uburenganzira bwo gukora kuri uyu mwana we? Nawe we umva, ndakubwira nawe njyewe nyine, jewe tunashigikira ko nyicira umwana. Nica umwana. Jewe ubona yuko ku bwenge bw'iwawe jewe nashigikira ko uciye umwana. Ego, uyu ni mutuyi wanje kandi mutuyi wanje umwe, urabitahura neza. Sana. Je mbaye umwicanyi. Mbaye umwicanyi sana. Urabyibona. Naje kurondera. Ntabyo ubona. Kubw'ibi. Ntabyo ubona. Uranimye n'umwana mufate mu maboko sana byaragwawe. Sandra. Byaragwawe, nta n'umwe azokubuza kumuterura. Kubera ko mufata. Kubera ko mugirira ibintu nk'ibi. Mbega uri gushaka kwigira? Nakoze iki? Nakoze Uri gushaka kwigira umumarayika? Ikigongo utakuzi. Mbwira basi mbasaba ikigongo icyo nakoze. Nta kigongo cyawe dukeneye. Uranyumva neza? Ayo marira ni ay'ingona. Sandra. Ayo ni amarira y'ingona. Washatse kumwica agifise inda. Ndakubeshya? Sandra. Ubu rero ko twagize Imana arabyaye, abyaye umwana muzima, ushaka ugerageza uburyo bwose ko wamwica. Ndagusezeranyije yuko akagora n'inkorora gusa. Bavuga ngo baca umugani mu Kirundi ngo uhana umurozi amubitse iki? Amubitse umwana. Sandra, amajambo Nanjye kuri wewe. nakubwiye yuko akagora n'inkorora gusa, inkorora gusa gusa uzombona. Iyi sura ubona ntabwo ari iyiwanje, uzobona original yayo kandi tuva iruhande. Sandra. Uyu mwana seka ushoge. Ndumiwe. Ushoge. Urazi kumirwa. Ndakwibukije yuko Ni ukuri ko Imana, ndumiwe. Yaragwawe. Habyarimana, Sandra. Genda. Habyarimana. Uyisenge rero, genda uyisenge ubyare. Ukora ineza ugasanga ihera. Uyisenga wowe. Ugakora inabi nawe. Imana. Ikagusanga. Ntuyisenga cyangwa ufise ibyaha byinshi byatumye utabyara, eh? Usanga ushobora kuba ufise ibyaha byinshi, Imana ikakwanka, ariyo mpamvu utabyara. Niba Imana yarakwase, wumva tuko bikunda gute? Byokunda ko tumukunda. Ntibikunda chérie, ntibikunda. Kandi nyaruka ukure iyashu ngaha. Haguruka utume akayaga. Urabona umwanya yicaye hano, nitwo turahenda neza, hariko haza oxygène atari nziza. Haguruka. C'est vrai. Sandra, ni wewe. Ni wewe. Fasha mu byubahiro byanyu, uhaguruke ugende, umwana wese ahava abura. Sandra, Hadia. Amazi arashuha ariko ntiyibagira ibumbeho. Ibyo muriko murankorera, mumenye ko ari Imana imwe rudende ibona idasinzira. Ya yindi yakwibagira. Itarenganya, ihora ihoze. Murakoze cyane. Shaka ugasoza ishari. Imana kumere neza mu. Mve ndakubwira, iki ni igihe kibi kuri we. Utegerezwa gukanura amaso no kumukora ko ntamukorerwa. Sha, nzogerageza nze mba ndamwegetse.